Muy buenas gente de YouTube, ¿qué tal están? Hoy vamos a hacer el unboxing de el control de Xbox de edición El Mandaloriano o de Mandalorian. Ya tenía rato que había comprado este control, pero por temas de agenda no había podido hacer el video del unboxing. Al fin se me hizo, al fin tengo tiempo para poder grabarlo. Entonces, bueno, aquí estamos. Y bueno, aquí lo tenemos. Como vemos, este control fue hecho por Razer, o bueno, fue diseñado por ellos. Entonces, es bonito, la verdad es que es bonito. He visto otros unboxings y creo que no es metalizado, o sea, los detalles de pintura no están tan bien hechos. Pero, pues, vamos a verlo ahora y vamos a juzgar nosotros mismos. Bueno, vamos a ver un poquito lo que tiene acá. Perfect Charge, Long Life Battery, o sea, la vida de la batería es de larga duración. O sea que la vida útil de este control en general es bastante, en teoría. A ver, ¿qué más dice? One Hand Navigation. A ver si me permiten ver. Ok, no entiendo bien cómo funciona la mecánica de eso, pero pues ya lo descubriré. Ok, dice carga rápida, está bien. Y base antiderrapante. Ok, aquí dice un poquito más de lo que hay. Xbox Wireless y Bluetooth. Arre texturizado, eso está interesante. Edición Beskar, está bonito. Ok, botón de compartido, que pues los controles de Xbox Series S y X traen este botón de compartido para compartir rápido tus clips y otras cosas. Y un D-pad híbrido, que también son los que traen los nuevos controles. Pero bueno, esto en realidad ya había sido abierto. Lo que escucho es el cúter, con el que voy a abrir esto. A ver, uno, espero no haberlo cortado mal. Ahí están dos pedazos de cinta. Ok, si se abre bien. Y bueno, ya lo abrimos. Ahora vamos a ver quitar esto. Que lo que recuerdo de cuando lo compré es que les costó bastante sacar esto. Entonces, vamos a ver qué tal. Está, está difícil de sacar, tengo que aceptarlo. Ahí está. Vamos a quitar esto. Ahí está, la caja. No tiene más. Bueno, sí tiene. Vamos a hacer un otro lado. Tiene este bonito diseño, el Mandaloriano. De hecho, no lo había visto cuando lo compré. Está bien. Vamos a ver. Y vamos a poner aquí. Y aquí tenemos lo que nos importa: el control. 14 días gratuitos de Game Pass. Ok. Casi no se alcanza a ver, creo. Pero pues son 14 días de Game Pass. Que lo que recuerdo que me habían dicho cuando me mostraron el interior de la caja es que este código ya había vencido. Lo probaré igual. Y si no, pues hay quien ve el video puede intentarlo. O sea, no creo que funcione. Ok, parece ser un manual, pero pues no creo que lo necesitemos. Si no, ya luego lo voy a checar. Y bueno, aquí está lo que queríamos: el control. Los detalles de la caja pues traen algunas inscripciones que no les voy a mentir, no sé qué dicen, pero luego lo investigaré. Pero bueno, vamos acercando una cosa por una. Aquí está la pila. Ahí está. Ahí está la pila. Tiene más misterio. Aquí está. Vamos a sacar primero la base. Aquí está la base y tiene algo más atrás. Creo que es el cable. Pero no sale por alguna razón. Entonces vamos a sacar primero el control. Lo voy a dejar acá a un lado. Y ahora sí sale el cable. Ya es todo el interior de la caja. Vamos a dejarlo por acá. Un cablecito. Y aquí está la base. Bueno, pues está chula, la verdad. Control Gear. Creo que no se alcanza a leer. Sí, sí se alcanza a leer. Aquí. Star Wars. Universal Quick Charging Stand. Está bien. Está bien. Vamos a dejarlo aquí. Vamos a ver el control. Está muy ligero, pero porque pues no tiene la pila. Y los detalles de pintura pues están bien. O sea, me gustaría que fueran un poquito más brillantes como la armadura del Mandaloriano, pero no está mal. El puerto de las pilas, bueno, de la pila,
también tiene sus detalles ahí de pintura de Star Wars. El agarre es texturizado, tal y como dice en el empaque. Los botones, los gatillos, los bumpers, los botones normales, D-pad, joystick, el botón de compartida rápida, encendido. Está bien. Es tu puerto de los audífonos. Y esto creo que es para el teclado. Pero pues nunca he comprado uno. Y pues no tiene mucho más misterio. Está bastante bien. Aquí esas descripciones que voy a investigar qué es lo que pone. Porque no tengo idea. No tengo la más remota idea de qué dice. Está bastante bien. También hay uno de Boba Fett, pero que ya no he encontrado en ningún lado más que en Amazon. Y está un poquito caro. En Game Planet, que fue donde lo compré, me salió en 1900 pesos. Pues, está más barato que en otros lados. No está nada mal. Y pues fue un video cortito porque pues nomás venía a mostrar qué era lo que acababa de conseguir. Bueno, acabar de conseguir es decir mucho porque ya tengo un rato que lo compré, unas 2 semanas. Pero no lo había abierto. Ya que por fin estoy libre, tengo tiempo para hacer el unboxing de este control y ya utilizarlo un poquito. Si te gustó, dale like. Coméntame si te has comprado tú también este control o si piensas comprarlo. Porque la verdad yo creo que para fans de Star Wars es una gran adquisición. Puede ser algo bastante bueno. Pero bueno, nos vemos en el siguiente video que ya estoy pensando en qué grabar. Y nada, nos vemos después. Chao.